sa moae, mapu mai te au mga runga le aso, o le atatu ta puai I le atua. Ua I loa mawa tu foi o ia na tamaa, o na muti vale lea o na arofa. O le stalo o le alawa pa ia, se o tatu ifo ma stalo I le atua. Ua moto ifo le lai no nofonga tu mau, ua ufitia fo le fonga le pongisa, o le whailonga leo le mai ai te au malawa singa le nei aso, lea li ia le atua no mātu ta māpa ia. Wa toi o whanga a ina I anu ifo la tu maota malawa, o se panga noa mātu te awatu e le mua mai vi inga, o no kule whaso I fuasa e tāpu a wina e so I fua ma le ona, a lo atu nuu. Au whea ngai ai whaiwa ma tiu te o nei aso. Ai pa mālea le li e, o se tāpu inga I whaia fua pe ana le se anoa, ma le mafuta mai o lo ngāla pa ia. O leo mātonu ai wāla au I lau fio, a fio mai a ngāla pa ia e. E tautonu a ina o mafuta ina, lota ma ngāla tā puai uma. Ina ia whai ai nei sau ninga I la ngāla ma wha mahoni e stawai. Ma ia whasilisili ina I lovi inga I whapavau lawa. O na mātu tāno lea le ie, e ala atu swafa mamalu I Yesu Keriso na mātu li whaora. Amen. O le whaitau ino a whampai o le atua, tusi whiwhiria o le awhiawhi o wena, mai le whenga whou. E wanga lea luka ni tāpu siku 5, o le awa whaitau I whaiku siku 7, se ia whaapau mai whaiku e 2 se furu. Luka ni tāpu siku 5, whaiku siku 7, se ia whaiku e 2 se furu. Parongo maia, ia whengo pa ia o tātou atua. O nā ata maia I lea o ia, ua whapea ane. E le toa tele ea o ona o tamā, ua whaulai a nātou a reto o stoe, a o au o te materaina. O le au tūlai maaru I o tamā, o te whai atu ia te ia no tamā ai, ua oanga sala I leo le langi, a toa mauruma. O ole toa wāna ta ua o loa tahi. Ia ea wea u ia pei o se tasi o ona. Ona tūlai leo ia, ua alu I rana tamā, ua I loa mau tufoi o ia rana tamā. Ona muti hale leo rana arofa. Ua momoe atu o ia, ua fusi a te ia, ma songi atu ia te ia. Ia whanu mia mai lea tua, e alu tātou whaitau ma whanu morongo, ia nā whenpa ia, mai e tū mau ia te ia le vi inga nei māsu uma, se ia hore whakavau lawa. Amen. Ora I mā whaunga, whare a ngāngai swafa ma manu, ore atua te mā le alo, ma le ngāngai pa ia. Amen. Wa o filifilia se vai mai foi ko lo skulu mai le tusi sa foi sa wina le lea fiafi e va ale a luka sa ko skulu 5 e a veama matua o le la uma le lea fiafi e fa apea no fai sau wa I longa mau tu foi o ia no tama o na muti vale lea no na rofa. But while he was still far off, his father saw him and was filled with compassion. O le manato o tū e o oi mako whonga o le nea whiawhi, e whiawha o bea le whawaina o le au tū o le nea aso. E tu saima le whasinonga le tusi paita waso e whapea, alofa mai le loto. Alofa mai le loto. So love. O le alofa mai le loto, e pei o whamatana ina I ngā whawhonga o le mata upo le rei aso. O le alofa e mamā maroto, a deep and pure connection. O le alofa e whaasino le mā whātano o surunga I tane ma le whawhine.
E mafutanga o mawhana ma atoa e pa ia ma wawaralata. O le alofa e kune a e le loto e mafua ai mafutanga ma sotanga whalawhani. O le alofa e whamaoni e mawhalawhana ma le lei. Ma la ngona ai le fila e mu o le atua. Ao le mafutanga tomu lea. O lo nau e le atua. Mo le tangata na ia fofoina I lona whaatusa pa ia. O le mawhutanga ua tumu I alofa. Le awa mare whaarano. Ma ia I loa ai lona mamanu ma lona silisili ese. O le nanota inga ia whaawau pea le mawhutanga. Tālu mai le amatanga le fofuanga. Se ia o lawe le whaawau. Ao le ata po ila o ata ngia I tala le bifa mamaua, I le tusi whai tau le rea afi. O le tala masani. E whaata oto lau I loa Iesu, e whamatala ina ila lofa muti vale o le atua, e whamangaru ina ila ngasala, ina ia toi whaau wau le mawhutanga wawaralata, o le tangata morona atua. Lea lofa whamangano lea, ua vea maalo o toi mafuta ai. Le tama ma le atali sa mai lei ke laulangu. Ai le se a noa ma le rofo whatama e le toi talia o ia I aina. Le alo atangia I upu a mea matua. Ua I lo mamatu foi o ia I le tama. Ona muti vale le ono la rufa. E atangia I tanga o tama. Lona nau e toi pia mafuta ma ia. Ua le ma nofo le lei. Ai ua whaatalitali pia male whatotua e iei le tuaso e toi fo ia tuai o ia I le ainga. Le alama o no manino. E le I tali toa lima ina e no tama le toi fo ia tu. Ai talia ma le roto whaafatai. Le anganga o I whai ia I le atua ua toi moa se whaalelenga mare mawhutanga ai mawhua mai ono le arufa. Le arufa lea sarawatia ai o mea na supu I tuanai. Le arufa lofa atalitali mo I tuaso e toi foi atuai o ia. Ina ia whaau wau le mawhutanga mawhana mare wawaralata. Le mawhutanga lo si o I le mawhana o le atua. E o ngā tutonu ai lona alofa tunoa male file mu. Atangi ai le alofa I mamama loto. Ai laurunga ai lona vi inga I whakapau. Au lea koi se whamanatu le tala lei mora tātou atu nuu I le rea afi. Au ane o tātou māsonu sanu le alofa le atua. Ai a tātou mauti noa I lona alofa e ana lea. Le tātou mōri mawina le tele le maranono ai o ana whaunianga no tātou. Le tele o sosia ma te mawa inga wa whaono ina ai Samoa le atu no peli. O ana tangata nuku whaapea fo I tangata Samoa o lo e mapapa au I atu I whafu. Awhai e leo ato tuari mawhtanga mo tātou mtaisi. O le awa o mai tala le leile ne afi. E siro no tātou toi sa ili atu I ate ia, pa toi fo I ate ia, o le tātou bia lea e whakawau. Au le whiwhi, au o fo I le pāo. E ia toi fo I no tātou atua, o loo whaatani mai o ia. E toi whaau wau le mawhatanga, ma ia toi wha ola ina ai le tangata atua, I le tino, ma whawhau ma le alawa. O le mawhtanga o le atua ma lona whawhanga mamana. O le whenga o umano osi mai le amatanga I lona whawhauino le laurangi na ia whai ai le tungate o lona whatusa ina ia tātua rofa whamaoni ia te ia I mawhtanga e whawhau. E mawhtanga rima mausalima atotoa ina watalia ina o tātua tua a o maruro atu I te asa. E tāna rei na ia ai lau whanua o Samoa. O vea ai le atua
e whai ma whakai papa o tātou atu. E alofa me le roto, o le alofa e whamau. O rona winga e auro toi sila le lei, o ua atangia le alofa lea, i lou lava mafutanga o le tātou atua. E lena o se mafutanga, e toi mana tua ai o ia le asu sa, le anu. Aure mafutanga e te mana tua ai o ia, ma soi fua pe ai o ia i lou loto, i aso uma ma teini uma o eola. E mafutanga lea, o loo manu manu ai le tua, e wha lau ma tātou e wha wau. O le ara lena ia o mina mai e una pele to taski, ina ia le whano se tasi e whātua tua i atia, a ia moa i ia le ora e wha wau. E ala le whātua tua, marisana mō wha mau. I atu mau le atua le ki inga, nei masu uma se i o le wha wau rawa. Amen. O le a tātou pese i atua, le pese se lau i masu kumana wha.
sanga, tātou wifo ma stamu le atua. Le atua lo whae, le atua sisi ese pa ia o fio, le atua le tamā, le alo ma le awama pa ia. O la o fio le alo fafua, ma le alo fa musi wale marawa. E vivi ma whaafutai, ia e loa tunuu, loa waifa maoni mai le ne aso. Ana ne se anoa o fio, ma la ule faso e fua, o mato le auria mai le nei tulao le afi afi. Whaafutai wa le afi ni mara ma ni popo ngā, a wa manuia loa tunuu, mai ona taitai se ia o i se au pito i titi. Whaafutai o tumau a inga sa saa mai, o le lawa se meo mātou onge ai. Whaafutai mo tanga mewa le rei uma o roa wana mai aino whaotanga mo i mātou le whanau. Whaafutai o tuspa ia, o whai le amata i ana mātou te sāwari ai. Whaafutai le fisosani mai ma le whamarusi mai o roa ngāpa ia. Ai sili anu whaafutai, o roa pele o mātou whaola, o roa mariu anu toi saifua ma maro, mai le oti ma le tūma mau. O mātou mau ai le ola e whakavau, i le sara mō ma le whātutua whamaoni. Tū mau pei lau whio le viinga, ma le whaafutai nei se o le whakavau. Le atua no whae, o mātou tautino atu e mātou o tangata masala. Ua tere o whamaoni, ai lai titi e mātou tami atu. Mana ona tautau na o fio, e wale tusa ai ma mea o whai. Whamangalo ua mai la whanau, la wātu nuu, mai o mātou teitai, mai mātou uma. E ala le totu pa ia o Yesu Keriso, e whamamaro whamangaruina ai mātou, whaafowina tātou mātanga, ina ia mawhai anu mātou sāmavali i o luma, ma le atotoa. Le atua whaafoa staroe, mātou staroe ni e whamanuia i o wātunu. Whamanuia i māro o mtanga lua ese, ai maisela o e kāresia. Tai saunga le mupea e lau whio i fuafau uma o lo wātunu. E mana tua e whanonoa o lo wala o pa ia, ia whamawhanawhana e lau whio. O eo mai whanmai ma rātu ainga, i o atu i ai o mana whamaroro. O eo mo o mia o fisoswani, i a whapena o e lawe ai. Mātou stalo mo tāpenanga o e karesia mo le atu nuu, mo le whanau atu ino le asu sāpai pai o le whanau. Ia aori tia me uma i le mana o lau whio. O mātou stalo le ale ie, ia aua le tula fuina i mātou, ne o mātou pa u atu i le maraia. Mua aumi au pea lau whio i o mātou atu pele o Samoa, o le maro mataitai uma o ainga, nuu mai karesia, o whala pototonga mo sose atinae, o kampani mai sirsi o maua o mātou le lofo, ma whawaina, ia whamanuia i mana o lau whio. O le mātou staro e ale ie, e a lātou le sofa mamaru Yesu Keriso o le mātou li i, ma o le mātou whaola. Ia tuma mai nei o mātou runga ma runga o whanau i le laurangi atoa. E alofa tunua lau whio le atua le tamā, e alofa sisi ese o Yesu Keriso o le mātou whaola, ia mafuta pea i mātou uma ma lo ngāsa, nei se i o le whakavau whakawanawa. Amen.